Coiscéim a chóirde is níos ONP agus seo Leabhar-mheas agus an leabhar atá ó Leabhar-mheas in Iúgam ná Iasachtaigh le Simon ó Faoláin agus seo den ceathrú cnúasacht dá chuid sílim gur lé mé anam bhadra ag Simon agus is tócha dúrnán dáanta in áitina éagsúil ach ní dóna gur léas na cnúasaigh eile. Ní raibh mé cótóga sin anam bhadra ach tá léamh le Simon feice gom reinintúirta le daine agus haintí sin go mórlam agus tá sreathanna áirithe gáanta sa cnúasa seo atá ar raibh ar fad. Go háirithe Iasachtaigh is tedaldó agus tá sreat dáanta ar bhain Iasachtaigh an agus tá an Iasachtaigh hain dó agus trí tá Iasachtaigh hain tá sé bunathe sais ar rud láthair cheandálaíochta inar aimsíoch daoine éagsúla ghlachan meis gur ann den áitseo agus gur aimsíoch creatalach nó cnámha a bháin le túisgurt na Hafraice agus saolíonn go bhfuil Simon Trace a heolú cén fá nó cén chuí nó conas mar a tháinig na cnámha sin go héireann agus bunasach cumann sin nó cruthíonn sin scéis. Beidir go sé leathíornach nó sáfíornach tá chuid golóirde tá saoiltas dóilm ach ar sé fuair Axel bás a réir agus sin ag seoladh Leas ar an bharige úr idir Hibernia agus Britannia ar mád lán de heithí foiil chun agus storáilta go cardéiseach cróca de chorcra riaga an le pilas ó Ilan aneáil san iarth. Sa sin go mórlam mar bháin gná tugann sé chuirsís ar an saoil anna spéisiúil sais a bhíige in áitina éagsúil agus an sin an tí gur chorach é in éireann. Sin an dara dá sa trassin Iasachtaigh go bhredó bainann sé le lucht bhaile gib agus rá charn agus tá sleachta ann tagan dá nótaigh dear an dá tagan na gutí béirle idir na ranna ón in éidir trocadaí agus néad dachadaí ó nuachtáin áitiúla ó ráis Patrick Giles DD Fine Gael sa dáil agus go graffiti idir fád bantach le bunú gaeltach na mí agus tá sé sin spéisiúil go háir a bhíneise nuirí tá tharlaí sa latanion. Warning, no more migrants here. People being brought through migration scenes were no asset. Wake up, remember there's a cook in the nest. Agus that ahead. The time is obviously overdue when some should be sent back to where they come from. Agus tá scéal na níní sin an sin tá Iasachtaigh trí an a bhain le má muidí nó masní agus chaan an tan trasin anna bha go háirthe ibre hain beidir go bhéh sin an dánas is láidir sa cnúasach a cheapascraibh sé sin a raibh ar fad mar gáin chaan sé go mórlam is bralam is seandálaí é Simon ó Faoláin agus na dáanta bhfuil seandálaíocht an tú sílim go siad anna láidir anna spéisiúil tá sé aontlach an tlí go náiríonn leis fine sé teoranta áirithe a ahrú ina scéal amláin agus bhfuil ansal go dá sin. Tá tra sin láidir tá dáanta áirithe ann gur sais go beagán den sais Is go man réalachas dríochta nó bhfuil a héad is an cén ceanna sin. Tá sreath an sin ochras hain siad sin lom ceapascur siad sin go maith. Tá cín eile cadéon cín go cean eile hain go mórlam. Taithníonn tá sais éagsúlachtán sais ó thaobh na dagartaí cultúrtha dí spéisial san sin tá dána bhean chonachas ifrin ar YouTube a réir caithh na cliche déthe sléimhe bhain is na síalnaí agus tagartaí bíbalta mí réir chugníoch Olympus cán ó ghobh an ceann sin is dóilm an ceann sin lom. Tá sé andachar cuioine bhar na dáint ar fad léasí seo le roiinteachta na nuasach. Bhí roiin facu hain lom an ceann sin lí hinne gur cuioineh cadéad a gceist le. Sin gur hain an ceann sin lom. An lectrór tá sé sin marcáilta go mar chúis é ní sam ceappa chain sé lom. Tá ceann sin níos go man na gcuoine do Danny Sheehy tartar drim lethar cún na chuid sin anna spéisiúil ar fad. Tá ceann sin Tá lán sé dechar dul tríd ceann sin na blascéadaí a cuoine Jacquín
tagart do an le brown an bach an ba Jackie na Queen an blasket so leeslínta han an ceim sin go mórlam banin se le foverán agus daine tach go bór isce nó mór isce cean igen eile han long catain ceim sin bhain is le duine aigen atá ag fálam an bháis in ospidéal agus tagraíonn sé targann sé úradóir don ile is stoilm nó do aróg cá sé sin nílas an cean sin nach chaan an cean sin go mórlam big lein slucht as do teachtar fear gan táhacht do ba se dtíir chun rud déir nach beidir go mille seo beidir go léach sí bheith seo is in isise cím ro dhéanach nach rawas crían a róhan chun an cinenne ceartta dhéanamh is thug sé uig a thugant an adáin an láidir rudí móchan iontacha an raus faoi chuine aigen níos gom an geantar is dócha is dóm agus caidirmh farsa an ile leis is dóm leis líonnta han sin go mórlam tá sreaachánta I gúlan chunuasig colm cile cecinit cuaig chonéad déag agus is comisiún do héhir nu chumthe bunthir éirecht chum cile a bhrún achad a bhríag na hhéirntá leis an traseo ní raibh an iiri sin sima gom sna dáanta seo níl mór an sima gom I cile mar charachtar chuir sin iontas arm an dúil mhór a bhíag daine nó an dúil mhór raibh daine liganarthú a bhí acu an darlóm mar nílas gom an cart beidir gohfuil sé spéisiú mar charachtar ach chuir sé iontas arm go raibh caint mhór faoi tas an go raibh comór ag an míle níos an cebh am a lán blianta ach fácinn ní raibh an iirt an sima gomáin ach uaireanta bram le cnúsaigh filiochta uaireanta nuair bhíon sreathanna éagsúla antú go minic ní bhíon na sreathanna éagsúla cho láidir lena chéile agus go méidir go bhealach sin níos mó ceann na sreathanna a aidsiú ar bhealach eile agus mar sunnéad a bheith an le dáanta faoi chulm cile an é sin an orm is fellúní de gáanta faoi chulm cile léas iad ach ní raibh an iirt sin sima go man tú beagáín sima beidir ach tána dáanta eile sa chunuas a chohaidir níos fearr go háirithe roiint na sreathanna sin go háirithe Iasachtaigh agus Iasachtaigh hain sorcháin agus sinna Iasachtaigh le Simon ó Faoláin agus ba mé caiinte seo faoi chunúsaigh eile agus faoi thuairimí fánacha eile bhíonn sa gom faoi litríocht. Slán tam lína chuirde.